Today we are going to learn last subkind of future tense. It means it is last subkind of tense. Okay, and that is future perfect progressive time and sentence construction affirmative. Okay, look, I am writing here rule. First of all, subject, then will or shall plus have plus been, first form of verb with ing form, then object, I am writing here, plus since oblique for plus time, and then remaining part of sentence. Okay, since and for we must use for time. About since and for, I have given information in present perfect progressive tense, and again we used it in past perfect progressive tense. दोनों में भी मैंने since और for यहाँ पे यूज किए हैं. If you have any doubt, any difficulty, I request you please watch those videos. Okay friends, what is the function of future perfect progressive tense? काम काय असेल याचं? तर भविष्य काळातली घटना पूर्ण पण दाखवायची आणि चालू पण दाखवायची. आगे की घटना सिंपल फ्युचर टेन्स मध्येच मी तुम्हाला हे म्हटलं होतं की ह्या थोड्या वाक्यरचना माणसाला इमॅजिनरी सेंटेन्सेस सारख्या वाटू शकतात, कारण पुढली घटना ती पूर्ण पण अधिक कंटिन्युअस, तर थोडं कन्फ्युजन होऊ शकतं. बट माय फ्रेंड्स, आपल्याला all types of sentence constructions you must use whenever you communicate. त्याच्यामुळे ही वाक्यरचना आपल्याला घ्यायची आहे. रूल्स नीट लक्षात ठेवा आणि नोट डाऊन करत जा हे रूल्स. म्हणजे काय होईल, तुम्हाला कधी काही अडचण आली तर यू मस्ट रेफर दॅट रूल. ओके, बघा फर्स्ट सेंटेन्स मला असं म्हणायचंय, तो खेळाडू यष्टिरक्षकाकडे चेंडू फेकीत आलेला असेल. वो खिलाड़ी विकेट कीपर की तरफ गेंद फेंकते आ रहा होगा. हियर आई हैव नॉट यूज टाइम. सेकंड सेंटेन्स मध्ये आपण टाइम घेऊ. हियर जस्ट आई यूज्ड ऑब्जेक्ट. ओके, बघूत कसं करताना वाक्य. यस, सब्जेक्ट हू, दॅट प्लेयर, दॅट प्लेयर. You can use the player also, no doubt. That player will have been. आता फेकणे, फेकणे which verb? Throw, ing, throwing. Then object, what? A ball. To, or some students may use two words. चालते. To wicket keeper, to wicket keeper. Okay, full stop. I have not used here time. If you want to use, you can, no doubt, but in second sentence I will use that player. You can use also fielder. Already I used that word fielder, kshetra rakshak. Okay, that player, that fielder will have been throwing a ball to wicket keeper. Okay, सेकंड सेंटेन्स, तो रस विक्रेता, रस विक्रेता उसाचा रस 10 वाजल्यापासून काढीत असेन किंवा काढीत आलेला असेन. यस, वो रस बेचने वाला गन्ने का रस 10 बजे से निकाल रहा होगा या निकालते आ रहा होगा. यस, एक वाक्य मी बोर्डवर घेतो, चला करा. कसं होईल, दॅट और द रस विक्रेता, ज्यूस, ज्यूस आणि विक्रेता सेलर. हा, प्लीज फॉलो द रूल. आफ्टर दॅट विल, देन हैव प्लस बीन. अब वर्ब, गन्ने का रस निकाल रहा होगा. Take out, I am using taking
I am writing here, taking out the juice of ऊस, गन्ना, काय म्हणतात त्याला, बरोबर आहे, शुगर केन्स. आता सिन्स और फॉर, व्हाट शुड आई यूज हियर? 10 बजे से, 10 वाजल्यापासून, ओनली सिन्स माय फ्रेंड, सिन्स 10 o'clock. You can use since 10 a.m., since 10 p.m., no doubt, but you cannot use for here, please. Baga, it is second number. Okay. The juice seller will have been taking out the juice of sugar canes since 10 o'clock. Okay, here I used taking out the juice of. Okay, now I would like to use crush. Already we used crush. Suppose if you want to use, so which form of verb, my friend? ing form. I am writing there, crushing here. Okay, look, crush and ing, crushing, ing form, please. Okay, अब sentence, how should you change? The juice seller will have been crushing, then there is no need to use this. Look, crushing sugar canes, और यहां पे आएगा for juice since 10 o'clock. Okay, again one verb I would like to give, that is squeeze. You must get new verbs. Okay, look, squeeze, and use it properly. Take out, that is different. Okay, let me, squeezing, ये भी सेंटेंस क्रश के जैसे हो जाएगा. The or that juice seller will have been squeezing sugar canes for juice since 10 o'clock. Okay, but it is easy. Which one? Taking out. It is easy to understand. Sentence, the juice seller will have been taking out the juice of sugar canes, then no need to use this, since 10 o'clock. Sentence कसंही बनवा, फक्त आवश्यक ते बदल करत जा, प्लीज. काय होईल त्यानं की यू मे गेट प्रॉपर सेन्स. ओके, येस. नेक्स्ट सेंटेन्स आय वुड लाईक टू गिव. मला असं म्हणायचंय, ती मुलगी दुसऱ्या दिवसापासून किंवा पुढील दिवसापासून स्वेटर विणत आलेली असेल. वो लड़की अगले दिन से या दूसरे दिन से स्वेटर, ये अंग्रेजी ही शब्द है और हम स्वेटर ही यूज करते हैं, स्वेटर बुन रही होगी या बुनते आ रही होगी. कैसे करेंगे? यस प्लीज. सब्जेक्ट हु, द और दैट गर्ल, फॉलो द रूल प्लीज, विल हैव बीन, बुनना, विनने, टाके मारने ना, स्टिच. नाउअडेज स्टिचेस ऐसा एक शब्द हम यूज करते हैं हॉस्पिटल, रिलेटेड टू हॉस्पिटल, टाके पड़ने, 2 stitches, 3 stitches. Okay, no doubt. One verb again I would like to give, view, ing please, weaving, weaver, विन काम करणारा, weaver. Okay, weaving, stitching. What was object? काय? A sweater. Sweater. Actually sweat means pasina, घाम. Sweat. And I had given time दुसऱ्या दिवसांपासून, पुढील दिवसापासून. Here you can use for or since, for the next day. Look, that girl will have been stitching a sweater or weaving a sweater for the next day. If you want to use since next day, don't use the. Okay,
फोर्थ सेंटेन्स, तो किडा किडा रविवारपासून, कोणत्याही दिवसाचं नाव घ्या तुम्ही, रविवारपासून रक्त शोषित आलेला असेल. आता हे पुढला टाइम घ्यालो बरं का मी. वो कीड़ा रविवार से खून चूसते आ रहा होगा. यस, सक सक, this verb you have to use. Yes, please. The or that kida, worm. Nowadays insect is also used. Yeah, insect. You can use mosquito, no doubt. That worm or insect, please follow the rule, will have been. चूस लेना, शोषून घेणे, suck, sucking, sucking. Okay, is it visible? Otherwise I am writing here, look, suck, sucking blood. You can use since next day or for the next day, or since I had used Sunday. But be conscious, I am using next time because it is future perfect progressive tense, and already I had warned you कि मराठी और हिंदी वाक्य रचनाएं हमें जैसे आगे लेके जाती है वैसे पीछे भी चले जाते हो, अंदाज, गेस, प्रोबेबिलिटी होती है. अंग्रेजी में देर इज नो सच प्रॉब्लेम. वाई? बिकॉज ऑफ विल एंड शैल. लास्ट सेंटेन्स, मला असं म्हणायचंय, ती महिला तिच्या बाळाला 15 मिनिटांपासून अंगावर पाजीत आलेली असेल. अंगावर पाजने म्हणजे दूध पाजणे. वो महिला उसके बच्चे को खुद का दूध 15 मिनटों से पिला रही होगी. बिकॉज वी हैड यूज्ड फीड वर्ब वी यूज्ड, बट व्हाट इज द डिफरेंस? फीड म्हणजे खिलाना, खाऊ घालणे, बट नाउअडेज वी आर यूजिंग फीड, पिलाने के लिए हम यूज करते हैं. एक नया शब्द मुझे देना है, त्यासाठीच ते वाक्य घेतलंय. चला बघूयात. करो मेरी मदद. कैसे करेंगे? द और दैट लेडी. यू कैन यूज वुमन. वुमन, वी प्रोनाउंस इट वुमन, इन इंग्लिश वीमेन. वीमेन. ओके, चलो उस बाद में उसके ऊपर चर्चा करेंगे. विल हैव बीन. नाउ you can use feed, no doubt, feeding, but I would like to give new verb. Look, I am writing here, suckle. Suckling. Suckling म्हणजे अंगावर पाजणे इन मराठी. हिंदी खुद का दूध पिलाना, suckling. And which verb we had used? Feeding. रहने दो, वो भी रहने दो. I am writing here, feeding. And I explain, feed म्हणजे खाना खिलाना. But nowadays we use it. दूध पिलाने के लिए भी करते हैं, लेकिन ये रहने दो, सकल. ओके, हाँ, सकलिंग. बाकी का सेंटेंस कर लेते हैं. Her baby. Her baby. Now you should use only for, my friends. For 15 minutes. For 15 minutes. Look, sentence, suckle. That lady will have been suckling her baby for 15 minutes. Otherwise, you can use feed. That lady will have been feeding her baby for 15 minutes. Okay, my friends, here I finished future perfect progressive time affirmative sentence construction. Okay, I will stop here. Thank you.